Omogogi korwa ase Edios gose Ebarish ya Magwagwa nigo bono anyarire iga kobori abaibori koeneki buna nkwabare abana babo obosemia obuya na kobarenda buya ekero bare inka ase emetienyi ebere ase omotumoko. Kagokwana egetaseni kia Ndisi TV nigo atena neribaga ri'abaibori koeneki buna nkorenda bare abana babo ase boigo aboririe abanasiasa nabarai korwa ase orongo rwa Gusii koeneki buna Nkorari bare omorembe na kobeka emeroberio y'ogocha amo erio kobwaterana na gokinia amagenderero ase orogongo rwa Gusii. Ase amang'ana engaki y'erusa eye iga, nigo nkoboria abaibori, especially ase chingaki echi iga abana bachire erusa, abana bande bakorire amatemu, abaa grade six, aba class eight, Nonya na aba form four ekero bagocha gokora amatemo. Igo nkoboria ng'a yare koba buya abaibori ase emeroberio eria ebangire ne chikanisa ao ao, kogenda buna chisemina, kogonyora amaorokererio ya obonyasae, ayio arakonye abana baito, erinde banyare gotenena mokong'u ase chimbu chingiya na kobwatia amaorokererio aya Nyasae. Iga abana baito ribaga bakogenda korigereria chividio, abana baito ribaga bakobera chipaara, Tiga toteme abaibori toire abana baito ase chiprogram chiria chibangire ase chikanisa, chisemina, nonya ne chiworkshop, kera ekanisa nebwate omoroberio, naende nonya na abarandi be chikanisa igo nkobaboria ng'a ase chingaki echi iga, banyare kobeka emeroberio eye erakonye abana aba iga kobabeka babe busy ase okobwatia chinchera chia obonyasae. Naboigo na abana aba iga. Mbabase koria endagera enyinge, korende nonya nemeremo ase chifamiri, abaibori ntobwenerete koa abana baito emeremo eyio babwenerete bagokora naende na kobaorokereria enchera yokonyora nonya na eng'eri yabo ase chingaki echi iga, nonya na omwana nere orete econtribution yaye ase efamiri korwa ase emeremo ya amaboko aye buna gosimeka nonya ne. Boigo abarai baito b'eserekari kegima mono ase chikaunti chiaito chia Nyamira na Bosongo gose Kisii, Mwaeirwe emeremo, mwaeirwe omogondo, na abanainchi baria ba Etosemeretie ng'aki twabaete ribaga erio, monyare kwama amatunda aria abanainchi babachorete basemeretie, amatunda aria abanainchi basemeretie tari chisegi, tari riomana, tari riororoche, na gotiemana, ng'a ning'o obwate chibesa, naende ning'o omong'aini, korende amatunda abana.